ke keda na altura di tur e profesianan ku ta pasando aktualmente, aki bo mester ta na bo kanal Ainda Tin Speransa. Un bon bini un bia mas na bo kanal Ainda Tin Speransa. Awe nos ta bai den un otro topiko, kual manera nos ta mira e kaba riba pantaya, e les 20. E les 20 ta bisa ora ku e bestia buta preshon pa marka nos. Nos ta bai studi'el awe den luho i detaye, nos ta bai wak kada un paso kora bon. Nos ke yega na komprondé kiko realmente ta e marka di e bestia, kon e tin ka den otro, ki ora nos a yeg'é, si òf nò, kiko e ta kontené, i den e kuadro ei nos ta studia eigentlik paso pa paso. Ya nos a yega na les 20, ok, pida pa pida nos ta habri esaki i e ora ei nos sabi ku niun niun hende no por gaña nos. Dikon? Pasobra nos a komprondé kiko Beibel mes ta siña en kuanto di e marka di e bestia. Kon mi por sa si mi a tuma e marka aki sí òf nò? Kon mi por sa si mi tin e seyo di Dios tambe sí òf nò? Oké, dus awe nos ta bai den e tema aki, e lès 20, i awor ku nos ta bai drenta den dje, lo nos ta bai hasi un palabra di orashon, i e ora ei nos ta kana tiki tiki drenta awe nochi. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo i bo danki, Tata, pa e anochi aki kaminda nos por bai habri bo palabra, permití ku bo Spiritu Santu por tuma posishon di mi mente, Señor, asina ku esaki por wòrdu spliká, e lès 20 aki, Tata, guiá pa bo Spiritu i ke por ta komprendibel pa esnan i fonan, kada persona ku skucha e tema aki, nan por komprendé na nan lenguahe, na nan nivel. P'esei, o Tata, permití ku e lès aki por bira kla i mas kla pa kada un di nos. Nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amen. Ok, dus awe nos a kuri yega lès 20, ok, i nos ta drenta den e promé slide. Ora nos mira riba pantaya, Nos ta mira hinter e skema aki, ma yegi pas'é un par di okashon kaba, i nos ta mira riba e skema aki kon e enemigu e ora a traha un plan, pero djaya banda tambe logikamente Dios a traha su plan. Ok, dus e enemigu tin su forma pa kana hiba na e marka dje bestia, Dios tin un plan pa kaba kana hiba na e seyo di dje, e seyo di Dios. Ok, dus ta bon pa nos por kapta esakinan. Ok, laat nos wak riba pantaya, wanneer nos ta mira kinanan, bo ta mira e ta bisa e agenda diabóliko ta kanando kon rápidamente. E plandemia, kambio klimátiko, ah, es, es, esklabo di gobièrnu, problema, um, Nos bisa, ya, financiero cu tur esakinan finalmente ta plannan eigenlijk hinca den otro strategicamente pa cana yega na e marca di e bestia. Anto p'esei ora nos wak riba pantaya nos a corda nos a trata e tema dje pandemia tambe ken ta tras di dje. Nos a trata e tema tambe, parti di e tema di kambio klimátiko. Nos a mira ken ta tras di dje. Nos ta mira tambe e guera tambe nos a trata di dje, e guera di Rusia i Ukrania. Tambe ken realmente ta tras di dje i tambe e New World Economy tambe nos a papia di dje. Ok, dus awe nos ta bay focus un tiki riba e New World Economy akinanan, e economia tambe nobo cu e papa, e sistema papal akinan a bin ta papia di dje ratu caba y awe nos ta mira e efectonan ora nos wak riba noticia na noticia di Hulanda, na Merca, pio ainda na Corsou, tur caminda di mundo nos ta sintiendo e efectonan aki. Enton p'esey awe nos e ora ey ta bay den algun detaye. Laga nos wak akinanan ke ta bay ke ta bay bisa nos. Proverbio 22, 7. Ki ta bisa? E riku ta manda riba e pober. Ki ta bisa Proverbio 2, 27, 2, 22, 7? E riku ta manda riba ken? Riba e pober. Anto ta sigui bisa e fiadó ta bira esklabo di esun ku ta fie. Ok, dus e akinanan a skibi, nos bisa, Dios a inspirá pa skibi e proverbio aki, pasobra e tabata un realidat tambe den e tempu di Salomon nan aki, bin ariba tambe el a keda un realidat. Semper e riku tabata oprimí e pober. Pasobra e tin e macht, e tin e poder finansiero, dus e por hasi manera e ke ku e pober. Awor, dus laga nos tene e teksto aki na mente, Proverbio 22, 7, i segun ku nos ta kana, bo ta bai mira e vèrs aki den su realidat. E ta bisa, Awor, kon nos ta kana yega kinan? Paso, nos tin ku kana yega na 22, 7, pero kon? E ta bisa, Pues ta bai bin un preshon, ok, òf tin un preshon kaba eigenlijk ku ta pone ku nos ta kana tiki tiki yega na loke Beibel ta yama marka di e bestia. Pues, ban wak den e studio aki avenochi pa wak e pasonan ku ta yuda pa kana yega akinanan. Manera mi a bisa kaba un bia e enemigu no ta no ta no ta loko, no ta kens dikon pasobra e ta hasi tur loke e ta hasi stratégikamente. Dus e sa ku si e yega onverwacht stablesé un marka, su marka, tur hende ta bèk atras. No hende lo no apsetá e marka dje bestia aki. Ta p'esei tiki tiki e ta kana kuné pa e hiba nos einano. Si no, di otro manera e no ta bai. Ok? Dus e tin ku gaña e mundu, bin ku strategianan i asina ei e por kaba hiba nos na e marka. Laga nos les'e Revelashon 13, 13, 16. E ta bisa, I e ta hasi ku na tur, chikitu i grandi, riku i pober, liber i esklabo, un marka ta wòrdu duná na nan man, drechi òf na nan frente. Awor, ora bo wak aki nan e ta bisa bo riku i pober lo risibí e marka aki. Pero, ora ku nos wak na Proverbio 22, versíkulo 7, e ta bisa e riku ta manda riba e pober. Ke men di otro palabra, ta bai tin rikunan tambe ku lo risibí e marka. Awor, si e sistema aki, pasobra pa e por pone ku esnan ku solamente tin e marka por kumpra i bende, dus di otro palabra e mester por kontrolá e ekonomia, e mester por kontrolá tur tur dus e merkado, e mester por kontrolá tur esakinan pa e ora e por dikta ken por kumpra, ken por bende. Nos ta komprendé e asuntu, pero ora nos wak bon, riku i i pober Den e tempu ei, e ora ei tambe lo tin ku tuma un desishon, tuma e marka si nan ke kumpra i bende. Dus stratégikamente e sistema aki ta gaña pa asina ei finalmente yega na su na na lokual ku e ke yega, dominio total, poder total, adorashon ta loke e enemigu ke ku ta skondí eigelijk tras di e sistema aki. Ok, laga nos wak Revelashon 13, versíkulo 16. E ta bisa e ta hasi na tur chikitu i grandi, riku i pober, wanneer nos a kaba di lesa awor, i esklabo, un marka ta wòrdu duná na man drechi òf na nan frenta, i ku ningun hende no por kumpra ni bende ku kiko, ku eksepshon di esun ku tin e marka. Bo mira ele? E nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Ok, dus señor ei, niun hende no por kumpra, niun hende no por bende, ku eksepshon di esnan ku tin e marka di e bestia. Ok? Òf mihó bisa, e nòmber tambe di e bestia òf e number di su nòmber, manera nos ta mira akinan. Ke men, e mester ta un poder ku ta kontrolá e ekonomia den su totalidat. Ok, awor, Nos ta bai wak algun evento aktual, loke ta pasando rondó di nos i nos ta analisá e eventonan aki ku ta prepará e kaminda pa e marka di e bestia wòrdu enforsá. Dus leinan drakóniko ku ta wòrdu establesé un bia mas meskos ku a sosodé ki dia den e era di skuridat na aña 538 despues di Kristu. Ok, nos tur konosé e 1260 añanan kaminda e sistema aki, e kachu chikí òf e poder papal òf sistema papal, manera nos ke yam'ele, nan a goberná den e temporada ei i a terminá na 1798. A pone un fin na e poder aki ku tabata hasi i deshasí manera nan kier. Ok, awor nos ta bai wak un bia mas riba screen. Bo ta mira kinan e headline ta bisa: "European Governments Citizen Gear Up for Worsening Energy Crisis". Ok, dus nos ta mira akinan den e notisia aki 9 di sèptèmber 2022, ta bisa den Europa tin un e gobièrnunan eigenlijk ta mustrando ku ta bai tin òf tin kaba eigenlijk un momento asina grandi di sèn eigenlijk pa loke ta trata koriente ku a subi, preis di energia subi, gas tambe, por sierto. Dus tur e kosnan básiko nesesario awor ta subiendo. Nan ta bisando tur kaminda den notisia. Ku nos mira un otro mas akinan tambe 9 di sèptèmber 2022, e ta bisa: "Get ready for blackouts from London to LA". Ok? As the global energy crisis overwhelms grids and sends energy prices skyrocketing. Dus kita base e prijsnan di energia ta subi sky high. Ok? Dus e kos ta birando, manera bisando, ta birando dia pa dia mas pió. Ok. Kiko mas ta bisa aki na New York Times? Tambe 9 di sèptèmber, ta bisa: "Shockwaves hit the global economy". Ta bisa: "Posing grave risk to Europe". Ok. Dus aki nos mira Europa aki, aki, ta enfrentando prijsnan sumamente karu ku nos no a kustumá kuné den pasado. Aki e prijsnan ta subiendo drástikamente i ta bira impagabel eigenlijk. Ora bo bon hendenan no tin pa paga ora ku nan mira nan haña resibo. I bo ta mira tambe den kuadro aki gobièrnu ta bisa ku e lo yuda ku un parti grandi asina tur hende ku tin minimum loan ku kosnan ei por akudí òf ta haña eigenlijk e sèn aki di gobièrnu. Dus nos mira kon e strategia aki ta den kada otro pa nos e ora ei por bira dependiente di gobièrnu. Manera teksto ta bisa, nos ta kòrda atrobe, e riku ta manda riba pober. E pober eigenlijk e fiadó ta bira esklabo di riku. Proverbio 22, 7. Nos ta mirando ta tuma lugá den nos bista i den nos sakunan. Ta bisa: "Former Swedish minister warns energy crisis could be far greater than both pandemic and the 2028 financial crisis". Ok? Dus dan ta bisa, "It will cause an industrial crisis of historic dimensions, perhaps far greater than both COVID and the financial crisis". Bo por sigui lesa, saka screenshot, sigui aki. Dus den otro palabra, e pandemia, ora nos toka, nos mira ku e pandemia a buta ku hopi hende a pèrdè trabou. Ok, ta tin mester di pakete di kuminda, so hende, sèn no tabata yega. Un krísis. E ta pone ku hasta Kòrsou mester a fia ku Hulanda. Hulanda bisa ku mi ta fia, pero bo tin ku duna mi sierto derechonan. Ta tin henter un negoshamentu bai bin. Asina ei, tur esnan ku tras di esaki, tabata usa tur esaki pa kontrol i nada mas ku kontrol. Ban sigui aki na pa nos tur ku tin outo. E ta bisa: "Police fear surge in crime and civil unrest driven by cost of living crisis this winter". Ke men nos ku ta parti di Europa. òf otro paisnan ku tin ku lo haña friu den e parti di desèmber, yanüari, febrüari, kaminda nos lo haña e friu no parti di novèmber tambe, nos lo tin ku usa lógikamente verwarming, e gas di mes. Dus esei komo ku el a bira karu, finalmente bo ta baña bo ku bo tin ku wak si bo ta sende bo verwarming si òf no, kuantu lo bo kushiná si òf no, ke men di e e ta toka kada un di nos dor ku gasolin tambe a subi, kuminda a subi, dus tur e kostonan, tur e kosnan básiko eigenlijk ya a bira asina karu ku hende práktikamente no por paga, nan no por biba eigenlijk normalmente mas. E ta bisa Europe Europe's energy crisis is turning into a food crisis. Bo mira ke ta bis'é? Esaki tambe ta nuebe di sèptèmber ke men di e energia, e krísis di energia. Enton no lubidá e slide aki, no lubid'é, so mi ta bin bèk riba dje, kaminda ta bisa bo e e e krísis di energia ta bòltu bira un krísis di kuminda. Ta mir'é? Nos no lubid'é, nos ta bin bèk, kòrda riba dje, pasobra nos ta bai toka e pida aki bèk. Laga nos wak awor riba screen atrobe. E ta bisa, Some farmers in Europe are shutting operations and reducing production because of the energy crunch, adding to the global food crisis. Ke men, e logánan aki ta sera nan kompania. Nan ta hasi zuinig riba nan kompania. Dikon? Pasobra e e preis di energia subi sky high. Dus esei ta nifiká e ora lógikamente ku ta bai tin ménos kuminda. Oké, supermarket ta bira mas bashí. Dus ta bin un krísis di kuminda. Hendenan ku hamber tur kaminda. P'esei nos ta bai laga nos wak un klip i nos ta sigui. Laga nos wak un klip. Today, the FOMC raised its policy interest rate by three quarters of a percentage point, and we anticipate that ongoing increases will be appropriate. Ok, dus e ta bisa ongoing increases lo be lo be appropriate. Ke men di e e e e kresementu e laat nos bisa e krisis aki lo sigui oumentá, kosnan lo sigui bira mas karu i mas karu. I e pregunta ta bira ora ei, kon ta pará ku nos? Ku soba dje kisas nos ta pober kaba òf middle class, nos ta bai bira mas i mas pober. Ke men nos, den otro palabra, lo tin ku bai dependé dje sistema pa nos por kome, pa nos por bebe, pa nos por biba, e sistema ta bay controla tur cos. Laat nos wak un mas clip prome cu nos sigui. As we said a moment ago, another major news story today, and that is the Federal Reserve once again raising its key interest rate by three quarters of a point in order to beat back inflation. So far, the Fed has increased rates by three points this year. The benchmark short term rate has now reached its highest level since 2008. And with Fed Chair Jay Powell saying today that, quote, there's still a long way to go, it looks like the Fed's key rate will jump at least one more point before year's end. Other countries are following suit, posing more risks. Ok, nos a skuch'é ke men di e ta bolbe bai subi. Ke men si awoki nos sa ku energia a bira karu, nos ta ku gas ta karu, nos ta kuminda ta karu, nos tin ku komprondé ku lo pa fin aña trobe, dis promé ku fin aña lo e bolbe oumentá. Nos a mira esei, ruman, ke e krísis aki, p'esei e título di e tema yama, ora ku e bestia buta preshon pa yega na su marka, pa hiba na su marka. Entonces e bestia ta serando, ta poniendo preshon tur forma pa e mundu, e ekonomia por collapse i finalmente ku nos ta bai dependé di dje. Ok, laga nos sigui wak ke ta sigui bisa nos. E ta bisa ku nan grande mustra bo kon ora bo tight, bo por saka screenshot di dje, ok? Ora ku bo tight e sistema monetario eigenlijk, kon e ta redusí eigenlijk e ke men di finalmente un e ta hiba totalmente. Nos por saka un screenshot, nos ta wak despues, akinan tambe. E money supply and interest rates and inverse relationship. Dus nos a wak kon manera ta bisa te abou, conversely, smaller money supplies tend to rise market interest rates, making it pricier for consumers to take out a loan. Ok, dus manera nos ta mira akinan, por ehempel hendenan ku ta bai nan bisa hasi fiansa, ok, e interes tambe finalmente ta bira mas haltu. Enton logicamente e banco ta biba eigenlijk dje interesnan aki, ta cumbini eigenlijk e sistema di banco aki pa nos ta den debe, pa nos por fia, dus e ta cumbini nan pa e pueblo ta den debe. Ok, enton beke nos ta sigui wak kiko mas e ta bisa. Laat nos wak riba screen. Former New York Fed Executive Vice President Krishna Guha explained the mechanics. So the Federal Reserve is trying to increase the cost of borrowing, tighten what are called financial conditions more broadly, in order to reduce demand in the economy and bring it into better balance with supply, which continues to be somewhat impaired following the pandemic. The hope is that by doing so, they can help generate a reduction in what is currently very elevated inflation. What are the risks? It raises the risk that at some point at least, the Fed might overshoot and raise rates too much, pushing the economy into a recession that perhaps didn't need to happen. Today. Ok. No mir'é dus esei ta idea, subi interes. Anto yori segun e teoria, despues bo por buta bek un balansa. Dus bo tin ku buta pressure, manera nan ta bisa, i despues di e pressure ta bin un sosiego. Ke men nan lo hisa esaki, pero nos tur sa kiko lo pasa despues. Nos sigui wak e. Federal Reserve, most central banks in the world are raising rates. The effect of a rate hike in one country, of course, spills over into others as well. So the whole is more than the sum of the parts of this tightening. And that certainly presents risks to growth. But at the same time, of course, it is the case, it's very important for central banks to avoid a return to the 1970s, where high and variable inflation became entrenched, causing great misery for households, difficulties for business, poor economic performance. So they are Ok, nos a mira dus e food crisis ta bin door di e energy crisis. Ok, dus tur esakinan ta conecta na otro, dus no, nan no ta los fe otro. Mesun cos cu e pandemia a yuda pa hinca e mundo den un crisis financiero. El a yuda pa haci hopi hende dependiente di gobierno, trece restriccionnan. I awoki tambe ku e asuntu di guera finalmente ta kaba di hiba e paisnan, hendenan eigenlijk, na un kaminda ku nan no por mas. Nan mira e kaminda nan lo baha nan rodia pasobra no tin forsa mas pa nan por sigui drai. Laga nos sigui wak kier mas si ta bisa. Looking forward, rapid changes are taking place in the global monetary system that may affect the international Laga role nos of wak na the dollar in links the tambe. future. Most major economies already have or are in the process of developing instant 24/7 payments. Our own FedNow service will be coming online in 2023. And in light of the tremendous growth in crypto assets and stablecoins, we are examining whether a U.S. central bank digital currency would improve upon what is an already safe and efficient domestic payment system. Our, as our white paper on this topic notes, a U.S. CBDC could also potentially help maintain the dollar's international standing. Ok, nos a tende ke el a bisa, manera ta bisa kinan rapid changes are taking place in the global monetary system that may affect the international role of the dollar. Mire, a US central bank digital currency is being examined to help the US dollar's international standing. Ke men e parti ku mi ke pa boso para ketu, kaminda ta bisa rapid changes are taking place. A Cambionan rapido ta tumando lugar. Anto hermano White a kinan den e buki di Conflicto de los Siglos, e par e capitulo 37 y e paragraf 2 ta bisa, The agencies of evil are combining their forces and consolidating. E ta bisa they are strengthening for the last great crisis. Ok? Dus awor aki nos ta den un crisis caba, pero esaki no ta e crisis ainda mes mes. Asina ki mes e ta duro, pero kico ta para pa e lastu gran crisis? Ok? Ta mas pressure ta wordo pone. Ta bisa nos e ora ey akinanan, e ta sigui bisa, Great changes are soon to take place, hermano White ta bisa, in our world, and the final movements will be rapid ones. Anto e ora ey e homber aki den noticia ta bisa, Rapid changes are taking place. Looking forward, rapid changes are taking place in the global monetary system that may affect the international role of the dollar in the. Yes, nos a tendele, rapid changes are soon to take place. Anto unda esaki ta hiba e mundu? Nos a mira riba pantaya, e ta mustra, bo ta mira Merca akinan ta na kiko? Na rudia. Nos ta bay wak kiko e presidente, ex presidente Donald Trump ta bisa lastu ey con el a bisa esaki na noticia. Laga nos scuchele kiko e ta bisa. Nos wak prome cu nos bay scuche, nos ta mira kinan e ta bisa how to how the pandemic defeated, con el a con el a caba cu Merca. E ta bisa a virus has brought the world's most powerful country to its knees. Ok, ta tin un par di di noticianan mas cu tabata relaciona riba e meun co, cu tabata tin e mesun headline aki, America on its knees. Hopi hende perde trabou, hopi miles di hende tabata den debe sin trabou. Laga nos ogi wak kiko e presidente, ex presidente ta bisa. But now our country has been brought to its knees. Literally brought to its knees, and who would have thought this could happen? Inflation is the highest in 49 years, 9.1%. A lot of people think it's much higher than that. Gas prices have reached the highest in the history of our country. We have become a beggar nation, groveling to other countries for energy. Millions of illegal aliens are stampeding across our wide open borders, pouring into our country. It's an invasion. Ok. Nos a scucha tambe kiko presidente ta bisa. Ta bisa, we are become a begging nation. Nos scucha atrobe. But now our country has been brought to its knees. Literally brought to its knees. And who would have thought this could happen? Yes. Inflation is the highest in 49 years, 9.1%. A lot of people think it's much higher than that. Gas prices have reached the highest in the history of our country. Yes. We have become a beggar nation, groveling to other countries for energy. Yes, nos tendele. Dus e presidente ta bisa ken a pensa cu esaki por a sosode. Melo a sosode si, esey ta e realidad. Inflation a subi di tal manera, manera ta bisa kinan, ok, inflation intensively it's battling against inflation. Ok, e Fed, dus e Federal, ok, e Banco Federal akinanan, finalmente pushes interest rates higher. Ok, Fed attack inflation with another big hike and expect more. Ok, nos a sigui mira tur caminda con inflacion ta sigui, e prijsnan ta sigui sky high y hende ta birando pober y mas pober. Nos por reza tur esakinan con e ta sigui aumenta, ok. Sigui wak, nos por saca un screenshot, resele trankil. Ok, awor nos a yega kinanan na Europa. Nos hopi hende bisa, ok, esei ta Merca, esei ta kiko, pero nos ta den Europa, cada pais cu nan ko, pero rumannan esaki ta un cadena. Ok, e cos aki, tur loke ta sucediendo ta pa take over di e mundo aki. P'esei e cos yama New World Order, e no ta yamando New American Order, sino New World Order. Dus henter e mundo, ok, lo bin boy di un sistema di gobierno. P'esei nos a musa den e lesnan prome con nan ta bezig pa digitalisa e placa. Dus aki poko dia no tin sèn efektivo mas. Tur kos ta digital i nan splika ku dor di a ser digital nan por monitori'é. Muchu mas mihó. Tur loke bo kumpra, tur loke bo hasi, tur kos ta wòrdu monitoriá den real time. Ok, laga nos wak riba pantaya e ta bisa akinan. E ta bisa, Waarom de Nord Stream explosies in zee zo'n impact hebben. Nos ta mira akinanan riba e laman akinan. Ke a pasa? Nan a kibra un pipa. Ta wòrdu bisa ku ta e rusianonan, pero despues e rusianonan tambe ta bisa no, pero ta Merka. Dus hinter un bataya ta bai bin ken a kibra e pipa di gas bou di awa. Kon bin? I nan a bisa ta tin botonan ta sirkulá i i kisas nan lo a manda un supmarino, un dje botonan ei, pa bai bou nan i kibra e pipa. Dus, nan ta papiando di un sabotahe. Oké? Anto nos a splika esaki kaba den e lèsnan anterior, kon tur e kosnan aki ta planiá, pasobra ora ku kibra e pipa aki, guess what, e problema ta bira mas tantu. Oké, dus ken normalmente lo hasié? No hende. Pero dor ke ta un plan, un strategia, un bek nos a bai mir'el, anto e ora ei ta kumbiní nan di hinka e mundu den un huki ku nan no por sali mas, anto e ora ei esnan ku tin e plaka, esnan ku tin e dominio finansiero, e poder finansiero, nan lo rule e mundu por kompleto. E kòke ta un guera, un konflikto di interes. Nos wak riba pantaya. Ta bisa, Twee krachtige explosies bij de gasleiding Nord Stream 1 en 2 zorgen voor kiko? Onrust in Europa, oké? Dus hermano, bai Bijbel tambe, por cierto, ta papia di civil unrest. Oké? Hermano, bai tambe ta papia di dje. Dus tur kaminda ora bo wak na notisia tin un civil unrest, tin e e e civil, e e e e pueblo ta riba bou tur kaminda. Wak notisia bo ta wak CNN, NOS, kualke un di nan, Tele Curaçao, lo bo mira kon kuantu kos ta pasando n'e mesun momento aki rònt mundu. Dus onrust den Europa. Ok, e ta bisa zeker nu het het volgens expert lijkt dat ze opzettelijk zijn veroorzaakt. Bo a mira? Dus nan ta pensa, expertonan ta bisa no e koki no por ta normal, ok, ke pipa aki nanan e Nord Stream 1 aki, ok, aki banda e ta haña un kibrá no por, e koki ta opzettelijk el a wòrdu hasi. De p'esei ta bisa dit voert de psychologische druk op. Nos a mira el, un groot probleem in Europa. Ora bo sigui wak ah, e, e, e energy bedrijfnan. Oké, aki nan ta bisa dat is dat er sprake is van sabotage, daar lijkt niemand nog aan te twijfelen. Bo a mira? Dus nan ta bisa e koki ta kiko? Sabotage. Dus nos a saka screenshot, nos por lesa nan Completamente. Mi ta bai den tur cos, pasobra e ta bira hopi akinanan. Pero bo ta mira, tur caminda bo ta mira opzettelijke actie. Ok? E ta bisa bo, en voegt er aan toe dat er nog geen informatie is over wie er achter deze actie zit. Ma mira dus, nan sa I nan ta bisa ku finalmente tin un eigenlijk tin, nan ta bisa, tin ta bisa ku ta e Rusianonan, mira ei, de kans dat de levering van Russische gas op korte termijn worden hervat is nu nul. Mira ei, dus pa hiba e hendenan den April un buraku. 2000. Awor laga nos skuch'el en un video. Pasobra por ta un hende por bisa, wèl e kòki ta gewoon un hende ku e skibié, no. E ta real, el a pasa y e ta sosodiendo awoki. Laat ons scuchele ke ta bai. Laat ons scuchele un rato. April 2021. Voor de kust van Noorwegen verdwijnt ruim 4 kilometer kabel op mysterieuze wijze van de zeebodem. Een half jaar later vindt een onderzoeksteam de kabel terug, zo'n 11 kilometer verderop. Dan januari 2022. Voor de kust van Spitsbergen, waar de Noren een grote satellietbasis hebben, verdwijnt het signaal van één van de twee kabels die de eilandengroep met het vasteland verbindt. Het blijkt dat de kabel is doorgeknipt. We weten niet wie het precies gedaan heeft, maar nou ja, eh, dat zouden zomaar de Russen kunnen zijn. Waar Het de zijn grote satellietbasis van de Noren zat, is doorgeknipt. Echt sabotage. Hetzelfde verhaal, we weten niet wie het precies gedaan heeft. Maar nou ja, dat zouden zomaar de Russen kunnen zijn. En daar... Er worden wel speldenprikken heen en weer uitgedeeld. Cyberactiviteiten, informatie, desinformatiecampagnes. En dit soort dingen past daar ook in. Dat was voor... Oké, dus nos ta mira kiko ta wòrdu bisá. Dus nan ta bisa informatie, ke men di fake news, tur e kosnan ei, cyber attack. Dus tur e kos si nos a bin ta skucha nan hopi delantá i awoki nos ta mirando e realidat. E atake, e sabotashenan, tur kos ta pa hiba final pressure, pa hiba preshon, pa hiba na e marka dje bestia. Ora bon, e marka dje bestia ta sosodé kon? Den fase. Ok, laga nos wak riba pantaya un bia mas. E ta bisa, urgency, e ta bisa e bestia ta hasi kiko? E ta buta preshon. Daniel ocho bintitres ta bisa, i durante di e ultimo periodo di nan reinado, ora ku e transgreshon a yega na kolmo di nan maldat, ke ta bisa? Un rei lo lanta. Ok, insolente i eksperto ke ta? Eksperto den trahamentu di kòmplòt. Ok, nos a mir'é. Beibel ta bis'é, Dios a inspirá Daniel ku e esaki i nos ta mirand'e. E ta bisa i e lo bira masha poderoso mes, ma no dor di su mes poder, I e lo destruí hopi na un manera ekstraordinario i lo prosperá, sí, e lo prosperá i lo hasi loke e kier. E lo destruí hòmbernan poderoso i e pueblo santu, i dor di su astusia e lo hasi kiko? Engaño prosperá bou di su influensia i lo halsa su mes den su kurason i lo destruí hopi, miéntras kon Miéntras ku nan ta trankil di nan. Tambe e lo lanta finalmente, kontra ken? Kontra e prens di prensnan, ma e lo wòrdu kibrá i no ku man di hende. Dus e sistema aki finalmente ta e enemigu, ta diabel ta tras di dje, dikon? Pasobra e ke yega finalmente na dominio total. Ok, e kier sa e por bringa kontra Dios, pero no sabi ke lo wòrdu derotá kaba dor di Kristu Hesus i Su angelnan. Ok, dus den otro palabra, e poder aki e ta e ta eksperto den traha komplòt, manera Beibel ta bisa. Ok, anto e ta e e Beibel ta bisa den ora ku e pueblo, ora ku e mundu, manera e ta bisa kinan, ta trankil di nan. Anto e lo destruí kon hopi. Ke men di awe un di su strategianan ta, e ta buta su kosnan, ok, fiesta, kiko, sine, tur e kosnan ei, pa hende keda okupá nan mente, pa hende keda de bezig, anto tanten e ta traha djei abanda. I ora nos ta trankil di nos, Beibel ta bisa destrukshon lo bira. Vamos lesa un teksto mas. E ta bisa den Lukas 22, 32. E ta bisa, Ma ami a hasi orashon pa bo fe no faya. Ok, Hesus ta bisa. I abo, una bes ku bo kombertí, fortalesé bo rumannan. Ke men Dios ta bisa, mi ta resa pa wak. Nos ta bibando den un tempu, mi rumannan, kaminda nos fe tin chèns di faya. Ta p'esei Hesus tambe, men ku el a resa pa Pedro, e ta resa pa nos tambe, pa nos fe no faya, pasobra dikon nos mester ta lusnan. Ok? Ora ku e mundu tin strès, ora ku e mundu ta man na kabes, bo amigu, bo primu man na kabes, dikon? Pasobra nan no konosé Kristu. I ami i abo ku konosé Kristu den e tempu ki difísil, pasobra dikon e krísis ta bin tantu pa e kristian komo pa e no kristian. Tur hende lo haña e krísis. Dios no tin kuenta i mi ta sirbi Kristu, anto oke e krísis pas'é mi forbei. No, nos tur ta pasa den dje. Adventista, pentekostal, katóliko, tur ta pasa den e krísis aki. Pero kiko Dios ta verwagt di su pueblo? Pa nos ta lus, pa nos ta esnan ku por duna e mundu bèk speransa, ku ta den Kristu solamente, no den gobièrnu, no den den un ayudo finansiero, sino den Kristu Hesus, nos úniko Señor. P'esei, e fe di nos den e tempu aki mester keda firme. Imaginá bo ku e kristian ta keha huntu ku e no kristian. A mir'é? Nos tur ta kehando, anto finalmente e lo no yuda ku nada. Nos mester ta firme pa yuda e mundu. Nos sigui wak Lukas 21, 20, e ta bisa, Ma ora boso mira Jerusalèm rondoná dor di ehérsitonan, e ta bisa, rekonosé anto ku su desolashon ta serka. Ki nos ta mirando? Jerusalèm rondoná. No Jerusalèm aktualmente literal, pero sino e pueblo di Dios ta wòrdu rondoná. Kòrda bon, e target no ta e mundu, e hendenan sekular, sino e target ta riba e pueblo di Dios. Esnan ku ta stima Dios i ta warda su mandamentunan. Esei diabel ke ataká, pero lógikamente e por ataká nan so, e e e ke pa niun hende salba, siendo ku Dios ke pa niun hende bai pèrdí, ma yega na salbashon. Kiko mas? E ta bisa kinan Pope Francis repeats, e ta keda ripití, akinanan nuebe di sèptèmber binti 22, Pope Francis repeats. Ok, New York Post, Warning of Third World War. Bo mira ele? Dus e papa, ki mishi e papa, ta, ta, e papa supposedly ta, ta wak den su Bijbel. Pero e papa mes a predisi e pandemia, e papa mes ta predisi ekonomia, e mes ta predisi World War, ke men al finalmente ken ta tras di henter e asunto aki. I no ta un sorpresa, pasobra nos ta les'é den Daniel capítulo ocho. Ban wak dos Corintionan cuatro shete, e ta bisa, Ma nos tin e tesoro aki, rumannan, den e pochi di klei pa e excelencia di e poder por ta di Dios i no di nos mes. Bo mir'é? Nos ta wòrdu, Pablo ta bisa, primí di tur banda, pressure. Ma nos no ta keda plechá. Dikon? Pasobra e ta bisa, Nos no ta mira salida, ma nos no ta desesperá. Bo a mir'é? Dus nos ta mira e preis di energia ta subi. Nos sèn no ta yega, nos no tin salida. Pero e kristian kiko? No ta desesperá. Oke, wak awo. Nos ta mira, nos ta wòrdu persiguí, versíkulo nuebe ta bisa, ma no ta keda desampará. Nos ta wòrdu tumbá abou, ma no destruí. Dies, Hibando semper den nos kurpa e morto di Hesus, pa e bida di Hesus tambe por wòrdu manifestá den nos kurpanan. Si mir'é, pasobra nos ku ta biba, ok, ta wòrdu entregá konstantemente na morto pa motibu di Hesus, pa e bida di Hesus tambe por wòrdu manifestá den nos karni mortal. Ke men, den otro palabra, e pressure ku nos ta pasa den pa kana yega na e e e marka dje bestia. Nos mester dal pega mas na Dios. Nan por primi nos di tur banda, ma nos no mester desampará. Nos wak kiko hermano White a bisa den Manuscript Release tomo sinku. Kiko e profeta ta bisa? E ta bisa, In India, China, Rusia and the cities of America, thousands of men and women are dying of starvation. E ta bisa the moneyed men, e hermano White ta bisa bou di inspiracion, because they have the power, bo mira el, paso nan tin e poder, nan ta controla e mercado. They have purchased, wak awo, at low rate all they can obtain. And then sell at greatly increased prices. Prices. This mean, kiko, ke ta nifiká? Starvation to the poor classes and will result in a civil war. Ta nos ta mir'é, guera civil tur kaminda, there will be a time of trouble, wak e ta bisa, such as never was since there was a nation. Lucas tambe ta predisí esaki, ku ta bai tin un tempu di tròbel manera nunka tabata ta. Dus mi rumannan, esaki ta lokual ku nos ta biba den. Ah, nos ta kòrda ora nos ta wak den un dje lèsnan promé kon tambe, por ehèmpel, Billy tambe, Bill Gates tambe a kumpra, el a bende sierto akshonnan, anto el a Sierto partinan di su kompania, anto el a kumpra hopi tereno, tantu mil hektar, ok, di terenonan grandi pa planta. El a kumpra kasnan, kumpra bario henter di kasnan. Souiso, na preisnan barata. So e tin e sèn i lógikamente e ta bai haña mas. Dus, nos ta mira e riku finalmente, manera ta bisa ki nan. Proverbio 22, 7 ta manda riba e pober, i e fiadó ta bira esklabo di esun ku ta fiel. Nos sigui wak aki nan e ta bisa ku kiko e papa aktual ta kompará e mundu kuné. Laga nos skucha na e video aki, anto nos ta komprondé kiko m'a kue na prinsipio ku e energy crisis ta hiba na un food crisis. Laga nos skuch'el. La Sacra Scrittura, quando i fratelli di Giuseppe, affamati, sono andati a Egitto per poter mangiare, ma andavano a comprare, avevano i soldi, ma non potevano mangiare i soldi. E lì hanno trovato qualcosa più del pasto, hanno trovato al fratello. Tutti noi abbiamo dei soldi, i soldi della cultura, i soldi della nostra storia, di tante ricchezze culturali, anche religiose, tra- tradizioni diverse. Ma dobbiamo trovarci come fratelli e dobbiamo piangere insieme, come ha fatto Giuseppe, quel pianto che unisce, il pianto dell'amore. Io vi parlo come fratello. Eh? E vi parlo così semplicemente, con gioia e nostalgia. Facciamo crescere la nostalgia, perché questo ci spingerà a trovarci, abbracciarci e a lodare Gesù Cristo come unico Signore della storia. Vi ringrazio tanto per sentirmi. Ok. Nos por a skuch'ele tambe kon e papa aktual aki ta mustra el a kompará su mes ora bo a bon. E ta splika kinan nan wak si bo a bon riba pantaya lo mi djis pone kinan mira I speaking to you as a brother I speak to you in a simple way. Kimen kinan bo ta mira finalmente el a bisa ora ku nan yega Egipto nan haña mas ku kuminda sino nan haña un ruman. Anto ken ta e ruman aki? E sistema papal aki mes. Te ta bis'é, I speak to you as a brother. Dus e ta mustra mes ku e ta esun Jozef aki. Ok? E ta mustra ku te ta Jozef i e sobrá pueblo finalmente tin ku bini i buig su dilanti. Nos a mira ta p'esei den un otro estudio nos a mustra, den wak si mi tin el aki den, no mi no tin aki den, den un otro estudio nos a mustra esun promesa mi entera kaminda nos a papia di e Dios di e mundu. Nos a kòrda e estudio, les diesnuebe ku diesocho tambe, e Dios di e mundu. Nos a mira dus tur nashon tin ku bin pidi dikon pasobra ta bai tin un hamber. E shete baka flakunan, e hamber lo bai bin, dikon dus nan ta kreando e hamber aki pa mundu bini, mesun kos di tempu di Jozef, bini seka Jozef, bin seka Egipto, Egipto ta Babilonia, Egipto ta piká, ok, ta mesun kos ku Babilonia, numa ta dos pais diferente, pero nan ta representá e mesun kos, Egipto, Babilonia òf Babilonia moderno tur ta e men ko, Nan ke pa nos bin seka nan, pasobra nan tin e lokual ku nos tin mester, e kuminda. Nos ta bai bira dependiente dje sistema. I for di sin e marka, nos no por kumpra, nos no por bende. Kèch e kos aki bon pa nos por sigui. Mira, i unda nan a bai pa haña kuminda? Egipto. Mire, unda e kòp aki ta bai tuma lugá aki, e kòp 27, e ta bai tuma lugá na unda? Egipto. Te riba nos pantaya akinan. Dios e ta bisa den Génesis 41, 25, e ta bisa, e ora ei José a bisa Fárao, E soñonan di Fárao ta un. Dios a konta Fárao kiko e ta bai hasi, e shete bakanan bon ta shete aña i e shete tapushinan bon ta shete aña. E soñonan ta unu i e shete baka flakunan mahos ku a sali despues di nan ta shete aña i shete tapushinan bashí kimá dor di bientu di pariba lo ta shete aña di kiko? Hamber. Nos a kòrda kiko e Pope a bisa algun ratu pasá? El a menshoná un plan di shete aña. Sa si nos a skuch'el. Ok, e jammer ku mi no tin e de slidenan, pero el a menshoná un plan di shete aña. Anto el a bisa nos tur tin ku bai on board, si nos a kai afó. Shete aña di tempu el a duna e mundu. Jammer ku mi no a inkere, pero nos a sigui. E ta bisa, e ta sigui bisa den Génesis 41, 31 i 32, Asina e abundansia lo ta deskonosí na e tera pa motibu di e hamber ku lo sigui. Bo a mira e food crisis. Pasobra esei lo ta masha pisá i e soñonan a wòrdu ripití dos bia pa Fárao, pasobra e kos ta stablesí dor di Dios i pronto Dios ta lag'é sosodé. Oké, dus Dios a bisa delantá di esaki i awe nos ta mira esaki sosodé. Wak awor. E ta bisa Génesis 47 diestres, Awor no tabata den kiko? Pan. Bo a mir'é? Food crisis den henter e tera. Paso e hamber, e food crisis, tabata masha pisá asina ku e tera di Egipto i tera di Kanaan tabata desmayá pa motibu di hamber. A mira dus pa motibu di hamber hende lo aseptá e marka dje bestia. Bo ta kòrda Esau? Dor ku e tin hamber el a bende su derecho komo primogenitura. E di, Di kiko e ta sirbi mi? Oké, laga mi kome i bebe numa. El a bende su derecho. Di otro palabra, el a bisa, Tuma esaki. El a tuma e marka dje bestia pa e por a kome e tayó di lenteha. E Beibel a bisa nos den Hebreo, maske despues ku el a roga ku awa na wowo pa e por a haña e bendishon aki, e no a hañ'é. Dikon? Pasobra Dios a rechas'é. Mester wak den e tempu ki nos mester wak bon. Laga nos wak e. Génesis 47 dieskuater, Anto José a rekohé tur e plaka. Ki ta pasando ku e plaka awe? E plaka ta bai wòrdu rekohé, ku a wòrdu hañá na e tera di Egipto, na e tera di Kanaan, pa e maishi ku e hendenan tabata kumpra, i José a hiba e plaka den Fárao su kas. Keme e plaka a bai na unda? Un kaminda. Ken tabata goberná Egipto? Bo a mir'el e New World Order? P'esei nos a bisa e título di e seri aki ta New World Order, Fact or Fiction? Pa esnan ku ta kere ta fiction, wanta bo kurpa pasobra e ta bin. Ki ta pasa ku e plaka? 47 diesinku ta bisa, I ora ku e plaka kaba na tera di Egipto i na tera di Kanaan, e ta pèrdè su balor no. Tur e egipsionan a bin serka José i a bis'é, Duna nos pan, pasobra pakiko nos mester muri bo dilanti, pasobra nos plaka a kaba. Dus den otro palabra, no tin sèn, pobresa. Nos por lesa esaki trankil despues, saka screenshot di dje, di e Génesis 47, 14 te ku 19, res'é trankil. Laga nos sigui wak te aki. Nos ta mira Pope Francis read Robert Hugh Benson, Lord of the World to Understand King Me. Esaki na 2015, 30 di januari, 5:05 AM. Esaki a sali den The Australian News. Ate aki, e papa ta sinta, tur e otro hendenan ta buig p'e. Ate aki, te nos mira riba e pantaya aki. E ta sintá, tur hende ta buig. I e ta Josef, e mundu ta buig. Dikon? Pasobra nan tin hamber i plaka a kaba. Di aki, pasobra nos plaka a kaba, nos tin kiko? Hamber. Dus nos ta mira tur esakinan, mi rumannan. Tur finalmente ta hiba mesun kaminda. Mira, i a yega i a buig p'e ku nan kara te na suela. Ta p'esei e papa kompará su mes komo Hosé den e video ku nos a kaba di wak, i nos ta su rumannan. Den otro palabra, P'esei nos a kòrda nos a trata e lèsnan promé kaminda nos a papia di e komunismo. Tur e religionnan ta join Roma bèk. Nos a kòrda nos a trata esei? A teki Pope's New Vision for a New World Economy. Teki, ta nos ta mir'el. Mas, mas evidensia, Pope Francis called for a new economic model to rebuild post-coronavirus world. Mira? New World Economy. Teki? New World Economy. Ke men kos ta serio. Aki nan ta bisa, we are never going back to the old economy. Fed chairman says, mira, we are not going back to the same economy. We are going back to a different economy. Logisch. Maar sowieso, nan idea ta pa nos bai na a new world economy. Anto, ken su palabra esaki ta? E palabra finalmente di e Pope. Tin Pope's Vision. Tin December 8, 2020. Pope Vision. Daqui nan e chairman ta bisa, e Federal Bank chairman ta bisa, we are never going back to the old economy. Ke men awe, ora nos mira tambe, nan ta predisí pa 2023 tambe, e ta here's how we fix the global economy. E ta bisa in the summer of 2022. Nos ta den summer, nos a pasa kaba. Ok, dus den zomer nos por a mira berdat. The other major crisis of our age took a turn for apocalyptic. Climate breakdown finally landed into a developed world, testing the resilience of a social system. Wak in the Midwest, Western US, a severe drought wiped out crops, mira hamber, that supply one-sixth of the world's grain output. Wak. People woke up to their need for governments to form coordinated response to climate change and direct global fiscal stimulus in support for a green economy. Okay, rising the role of the entrepreneurial state. Government had finally become an investor for the first resort to co-create value with the public sector and civil society. Bo sigui lesa eigenlijk e tur e kos. Ku nan a predisí finalmente, ku nos ta bai terminá, nan a predisí finalmente ku esaki lo sosodé, el a sosodé tambe, manera nan a predisí. Ok, so bo wak esaki lembra ku esei tabata 2020. Si, 2020, mi mouse ta, anto, nasa ku 2020, 21 di òktober. I awe berdat, den zomer di 22, nos a mira tur e kambio aki. Ban mira, pa nos bai back na un digital dollar. Ok? Treasury to recommend issuing a digital dollar. Ke men nos ta bayendo, den Federal Reserve aki, ku ta bankonan privá ku ta dirigí tur kos. I ora nos wak mi ta skip den nan, nos saka screenshot lesa nan despues. Ok? Tur esaki, pero wak esaki ta bisa, who esaki ta Nathan Mayer Rothschild, wak ta bisa, who control the issuance of money controls the government. Ma mirele, bo sigui lesa aki bou nan, esun ku ta kontrolá e plaka, ta kontrolá finalmente e gobièrnu. Nos mira aki na 2014, dia 5 di yüli, is where does the Vatican store its gold? Financial report reveals all. Dus e tin hopi plaka Vatikano tin, finalmente, e bisa the main depository for the Vatican's gold is the US Federal Reserve. Mira, dus e tin hopi sèn hinká den e Federal Reserve ku ta bankonan privá. Ok. Dus, pa nos por konkluí awe, pa nos por sera awe, nos ta bai kue dos parti, dos versíkulo pa nos por klousurá kuné. Ta bisa, kiko Santiago ta bisa nos awe. Ta bisa, Santiago 5.1, awor skucha boso rikonan, yora i lamentá pa boso kalamidatnan ku ta biniendo riba boso. Boso rikesanan a putri i mòt a kome boso pañanan. Boso oro i boso plata a frustra i nan a frustra, frustru lo ta un testimonio kontra boso i lo kaba ku boso karni meskos ku kandela ta den e último dianan boso a akumulá boso tesoro a te pago ku boso a keda sin paga e trahadónan ku a kòrta yerba den boso kunukunan ta sklama kontra boso. E yoramentu di esnan ku a skucha, sorry, a kosechá a yega na orea di Señor di Sabaot. Boso a hiba un bida di luho riba e tera i a entregá boso mes na plaser. Boso a gòrda boso kurason den e dia di matansa. Boso a kondená i a mata e hende hustu, e no a resistí boso. Dikon boso e no por resistí boso? Ke men di pronto mi rumannan. Awoki laga nan gosa di e plaka. Laga nan gosa ora nan kibra e pipa boyawa. Ora nan puta blackout. Ora nan subi e koriente ku nos tin forsa mas pa paga. Laga nan gosa. Pero e tempu lo yega, Beibel ta bisa, ku nan plakanan lo wòrdu bentá riba kaya. Sèn lo pèrdè su balor i finalmente Dios ta drenta. Wak e Ezekiel shete diesnuebe. Nan lo tira nan plata riba kaya. Bo mira e? Money in the street. Nan lo tira nan plaka, plata riba kaya i nan oro lo bira un kos di horor. Nan plata i nan oro lo no por libra nan den e dia di furia di Señor. Nan lo no por satisfasé nan apetit, ni la no por yor, nan no por yena nan barika, pasobra nan inikidat a bira pa nan un piedra di trompeká. Dus awe, mi kerido famia, nos a mira kiko Beibel ta bisa nos, laga nan gosa, pero Babilonia lo kai, lo e subi sí, subi subi yega na pik, ah, pa un ratu Beibel ta bisa di Revelashon diesshete, pa un ora nan lo dominá òf reina huntu ku e bestia, nan lo duna tur nan poder na e bestia, pero pa un ratu i ora. Pasobra Revelashon diesocho ta bisa ku despues di un ratu e komersiantenan lo yora ora nan mira Babilonia kai. Ok, e ta djis. E ta bisa den e buki Testimony for the Churches, volum sinku, e ta bisa, If leading, if the leading men in our conferences do not now accept the message sent by God, ke men si nos lidernan den konferensia, e nan no konferensia general ei, ok, no ta aseptá awor e mensahe mandá dor di Dios i faya drenta den e liña di akshon, e iglesianan lo sufri gran pièrda. E ta bisa, When the watchman, ora ku e sentinela ta mira e spada ta bin i ta duna un e trompèt un sierto zonido i e hendenan den e liña lo nan ta bisa nan lo ripití e mesun mesun spièrtamentu. E ta bisa and all will have opportunity to make ready for the conflict. Tur lo tin oportunidat e ora ei pa hasi nan mes kla pa e konflikto. E ta bisa e ora ei but too often the leaders, ok, has stood hesitating seeming to say let us not be in too great hesitate. Bo a mira el? Dus laga nos no no hansha. Ok, no bai trei di e lèsnan di unu te ku binti ku Steven ta trese kinan òf otronan tambe ta trese nan iglesia òf online. No bai nan tras dikon pasobra nan ta kon alarmista. Nan ta spanta bosan. Nada no ta pasando. Bo a mir'é? Nan ta bisa bo covid a bin, covid a bai. Supuestamente. Ah, nan di yen ko QR code, ata nos ta bia awor sin QR code bai Hulanda, bin Kòrsou. Nos no mester di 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 ni test mas. Ai, ta koe kense na papia. Ok, nada no ta pasando. Esei nan ta bisa hermano bai. No ta mi Bijbel, hermana. E ta bisa, But too often the leaders have stood hesitating, seeming to say, let us not be in great haste. There may be a mistake. Bo mira? We must be careful not to raise a false alarm. Ai, koe kenan di Revelashon diestres? No, no, no. Bai resa otro parti di Bijbel. The very hesitancy and. uncertainly on his part is crying, Peace and safety, asina nan ta grita. Do not get excited. No, bai rust, bai drumi, bai caba, bai drumi pa novela. But not alarmed. There is a great deal more made of this religious amendment question that is demanded. E ta bisa this agitation will all die down. Ma mira, ai, koe nan guna papia ei riba internet, bista profetico, tur e koe lo bai yega na un fin. Koe ta gewoon alarmista, nada no ta pasando. Anto nan ta bisa yori, dus he virtually denies the message from God and the warning which was designed to stir the churches fail to do its work. Bo mira, iglesia faya di hasi su trabou den e pandemia. Ok, en bes di nan mustra e reforma pro salú i e mensahe tres angel wòrdu prediká ku fervor, nan a manda tur hende bai drumi bèk pasobra nada no ta pasá. No di ai, mi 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 mes a bai tal pais, mi mester a prek, ta kon normal, kon normal. Bo mira? Peace and safety, bai drumi bek. Pero ta bisa bo, the trumpet of the watchman gives no certain sound, and the people do not prepare for the battle. Bo mira? Let the watchman beware lest through his hesitancy and delay, souls shall be left to perish, and their blood shall be required at his hand. Ke men awe, mi kerido famia, Hopi di nos hendenan su man ta na sanger. Dikon? Pasobra nan a faya di prepará e pueblo. Pero ainda di un tiki chèns. Ainda di un tiki chèns pa lanta riba bèk. E ta bisa ku nos klousurá Promé Tesalonisensenan sinku, versíkulo tres te ku kuater ta bisa, Miéntras ku nan ta bisa pas i siguridat, Perdishon lo bin di ripiente, manera doló di parto, riba un muhé na estado i nan lo no skapa. Ma boso, rumannan, no ta den skuridat ku e dia ei lo sorprendé boso manera un ladron. Awe Dios ta yama un i tur pa komprondé ku e tempu aki no lo sigui bai largo mas. Fecha nos no por pone, logicamente. Nos no por buta fecha p'e marca dje bestia pa ley dominical nada de con ai. Pero nos sa si dor di eventonan y tambe loke Bijbel y Spiritu di Profecia ta bisa, nos ta yegando pa drenta e crisis final. Y e pregunta ta e ora ei, ami ta ready? E pregunta ta, Abo ta ready? Hermano White a bisa, Nos mester di un fe ku nos no ta poseé aktualmente. Ok? Un fe ku por wanta hamber. Ok? Un fe ku por wanta tardansa. Aunke e wòrdu severamente probá, e fe ei lo no faya. Esei ta lokual ku Dios ke pa nos tin. P'esei e versíkulo ta bisa, Hesus a bisa, Ora ku e Yu di hende bin, lo e haña fe riba mundu? Awe, mi kerido famia, e yamada na bo ta, No bai tras di e pas falsu ku nan ta papia, ni e siguridat, pasobra Beibel ta bisa nos e sistema, Babilonia, lo kolèps, lo kai. Pero e pregunta ta, Si abo ta den, bo tambe lo kai? Sí, Beibel ta kontestá. Revelashon diesocho kuater, Sali for dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den nan pikánan i no risibí di su plaganan. P'esei awe nos ta klousurá ku esaki. I nos ta resa awe pa kada un ruman, mi mes persona, kada un, pa Dios por yuda nos mantené nos fe, i si nos ta den Babilonia, kisas, pa nos por hasi plan ku Kristu pa sali for di Babilonia. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, nos ta yega na final di e programa aki, e lès binti aki. i di kual ku nos por a papia, kombersá, studia e lès aki i awe nos a ripará, Señor, ku Bo ta yamando nos pa sali for di e sistema, pa no dependé di dje, ni di gobièrnu, ni di Babilonia, ni di Vatikano, sino ku nos por dependé di Abo, Kristu. Abo ku ta nos Salbador, nos Proveedor. I Abo, meskos ku Bo a proveé. pa e pueblo den desierto awa i kuminda, asina bo a bisa e hustu su pan i su awa ta sigurá. Laga nos konfia riba bo, pa ora ku e krísis aki sigui oumentá, nos no pèrdè nos fe. Nos ta pidi tur esaki den e nòmber di Hesus. Amèn. Chau chau, te un otro okashon ku Dios su poder i asina ei nos lo yega finalmente na e final di e programa aki. E tema intitulá Ora ku e bestia buta preshon pa marka nos kiko lo bo hasi. Kòrda share e video, plam'é tur kaminda pa mas i mas hende yega na konosementu dje bèrdat, aseptá Kristu promé ku ta lat, wòrdu hustifiká, drenta den santifikashon pa kana yega na unda? Glorifikashon. Bai bai, dudui. Bai deliver poko kaki. Bawa kiting den baul. Por hiba nan. Kiting kiting. Oké. Pone abou. Mas, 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 mas. Ayo, ATS TV, Steven Productions. www.atstv.nl Bishite.